Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. I asina ei, pueblo di Kòrsou, un felis anochi. Un bia mas danki pa permití nos drenta den boso kas ku e programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. I manera boso an sa, no solamente atrabes di e frekuensha 99.7 FM bo por skucha nos, bo por mira nos tambe awor aki. Bo ta bai na mfk.cw, so bo ta bai na www.mfk.cw, anto bo ta wak un logo banda di e nòmber Monique Felida, anto bo ta klik riba MFK TV, anto bo ta haña nos kanal bibu i direkto, dus audiovisual. Bo ta skuch'el, pero bo por wak e tambe. Nos ta transmití esaki live atrabes di nos studionan. E programa aki un bia mas prepará ku temanan aktual den polítika pasobra ta esei ta lokual Movementu Futuro Kòrsou ta, un organisashon polítiko ku representashon di pueblo den parlamento. Anto den e kaso aki tur nos programanan ta drei rondó di e temanan aki ku awe, mañan, bo ta lesa nan den korant pero akinan bo ta tene nan for di e fuente direkto pasobra por ehèmpel awe reunion di parlamento ki rato nos ta papia over di e akontesimentonan durante di e reunion di parlamento ku a tuma lugá awe tardi mitar di tres di atardi. Dus ku otro palabra shownan bo por wak nos atrabes di www.mfk.cw òf tambe atrabes di gerritschotte.com. Bo ta klik riba e logo MFK TV, anto bo ta wak nos, bo por skucha nos i bo por sigui e programa aki. Mañan manera bo sa kaba e programa aki lo ta live riba YouTube. Esunnan ku a perdé lewe live, mañan nan por wak e ripitishon pasobra tur nos programanan ta wòrdu butá online den oranan di mèrdia, ke men esun ku a fayele lo por siguiele mañan. MFK preparando pa elekshon e isla, Chris bo konosé e isla aki? El Hierro, bo konosé e isla aki? Islas Canarias, bo sa Islas Canarias? Ok, Islas Canarias tin un isla chikitu, e yama El Hierro, ki rato nos tin papia tambe riba e isla aki shonnan. 100% energia renovabel, e isla aki a yega i el a wòrdu anunsiá den komienso di Kapamentu di siman pasá i komienso di e siman aki e informashon a kuminsá spread rònt mundu. Aki ratu nos ta papia riba esaki tambe i Sanctie Rijkswet, un lei nashonal pa adoptá, kambia den nos lei eksistente sierto kambionan ku na un dado momento lo a trese kuné ku na momento ku nos Union Europeo fiha un posishon Ayanan na Europa outomátikamente Kòrsou su posishon tambe lo a kambia outomátikamente. Esaki a wòrdu rechasá boluntariamente e gobièrnu ki a bin proponé nos den parlamento un par di siman pasá, anto e lei aki a wòrdu rechasá ku un mayoria. Aki rato tambe nos ta papia over di esaki. Chris, Obama bo aki poko di ku e panelnan solar su tras dunando un speech shownan e kontinente mas poderoso di mundu, kontinente norte amerikano, doño di reservanan insasiabel ayanan na Merka di gas i petroli. Resientemente bo por weta presidente Barack Obama ta brasa ku tur su forsa. e energia renovabel di solo. Pará dilanti dunando un speech, su tras un veld, manera un par di cancha di futbol di plantanan solar produciendo coriente renovabel, coriente danki na naturalesa. Aki nan na Kòrsou e gobièrnu di ke no ta interesá den energia solar. Nan no ta kere. Poko dia un parlamentario di koalishon a lanta den reunion di parlamento bisa ku nan no ta kere den energia solar. Wèl, shownan, MFK preparando pa elekshon. Sí, ta un komunikado ku a sali den komienso di siman, ayera. MFK preparando pa elekshon. Manera m'a indiká na momento ku m'a sali Barber, e ocho dianan di reflekshon, ocho dianan di, komo ke yama e kòne kia Chris? Deskanso mental. M'a sali pafó i m'a bisa ku MFK ta bai kuminsá prepará pa elekshon awor aki. Finalmente bestuur a kaba su prosesonan interno i siman pasá a aprobá tambe pa esaki kuminsá su proseso i nos a anunsiá ayera MFK preparando pa elekshon. Direktiva di Movimento Futuro Kòrsou, MFK, ta bai inisiá e trayekto di preparashon pa elekshon di Staten. Durante di e reunion semanal di direktiva di MFK, direktiva a tuma e desishon pa kuminsá for di awor ku preparashon pa elekshon 2016. Teniendo kuenta ku e instabilidat polítiko ku ta reina na Kòrsou pa e último 60 añanan i tambe ku poko ta e gobièrnunan ku a sinta nan periodo di goberashon kompleto, ta trese kuné ku komo organisashon polítiko bo mester ta bon prepará pa kualke eventualidat pa elekshon. Ta obvio ku despues ku a bini ku kolektamentu di firma pa sostené un reforma demokrátiko den nos pais, pa asina e aspekto di gobièrnunan ku no ta sinta nan periodo pa motibu di robo di asiento pa tumba òf meinta robo di asiento pa forma un gobièrnu nobo di goberashon kompleto lo no hunga un ròl mas. Pasobra esaki ta un di e kambionan kardinal ku lo tuma lugá den e reforma. No lo tin overlopers, no lo tin hendenan ku danki n'e organisashon polítiko ku a kampañá drentando barionan, mobilisando su makinaria mediátiko, ta yega na un resultado pa su siguiente miinta un lista amplio. Huramentá komo parlamentarionan, anto riba un dia bon, esun ku ta riba bo lista, diripiente ta papia tur dia di su konsenshi, anto ke tin ku vota konforme su konsenshi. Pero ora e ta tin ku drenta den bario, e ta tin konsenshi. E tabata sa kiko e tabata tin ku bisa. E ta tin posishon riba lokual ta tin ku wòrdu papiá. E lider polítiko ku ta enkabesá e organisashon polítiko, manera semper, ta esun ku ta hiba e mensahe. Anto tur hende ta unifiká nan mes tras di e mensahe aki. Maginá bo, nan ta drenta bo bario i nan ta papia kon ta bai drecha tur e plenchi i plazanan ku tin den bo bario. Anto ora yega den parlamento, no e lider, esun ku a drenta danki na e esfuersonan grandi di e organisashon polítiko, inkluyendo e halá di voto ku e lider polítiko a saka i probablemente esun riba e lista na number seis, shete o ocho ku a drenta parlamento, awo ta papia di konsenshi. Anto ku tin ku vota konforme su konsenshi. Anto awo a yega e momento di buta den presupuesto di pais i aprobá e montonan pa atendé ku e plenchi i plazanan den e desaroyo den kuadro di un plan nashonal pa desaroyá bario, awo diripiente parlamentario ta bisa ken ta kere den e proyekto, anto ta vota kontra. E ta bai te ku e ta rebeldiá kontra su organisashon polítiko ku ta danki na dje. E por ta sintá den parlamento ta kobra 12.000 florin pa luna. Ku e voto di pueblo a yega na e organisashon polítiko i probablemente den e sekuensha ku e lider a aglomerá e totalidat di votonan, awor ta resultá ku e persona ke ta un persona independiente, e ke ta un stand-alone, e ke tin su propio modalidat i e ta bai over na asta bandoná e tolda di e organisashon. E koki, ku tin 60 aña ta sosodé i ku diferente denominashon bunita òf argumentonan ku ta zona masha válido, di rabia, di no por a soportá mas, ku a bin ta wanta un aña, a bin ta wanta 24 luna, ku no ta diktadura tin. No, shonnan. Den un organisashon polítiko mester tin liderazgo. Anto maginá bo, si tur hende ta lider, anto lo ta di follower. No ta tin hende pa sigui. Si nos tur a studia dòkter, lo no ta tin enfermera. Ken lo a kambia e benda di e herida? Ken lo a kambia e Ken lo a verpleeg bo si nos tur a studia dòkter? Nos tur no ta dòkter. Danki Dios. Nos tur no ta ingeniero. Danki Dios. Ke mete un proseso ku ta kanando robes pa 60 aña, lo mester bin un paro. E asiento ta wòrdu produsí danki na esfuerso di un ekipo den su totalidat. E organisashon polítiko, e makinaria di e organisashon polítiko un por ta suheto na meinta. E tin ocho asiento, anto anochi el a sobra shete òf el a sobra seis. Òf anochi e ta tin ocho i su manesé tres a kana bai. No tin espasio mas pa insertidumbre den nos demokrasia. To pueblo ta kansá, fadá, agotá di tin ku entregá su pensamentu tras di polítikonan, su konfiansa tras di polítikonan i despues resultá ku e pèrdèdó realmente tin mas chèns di ta forma parti di un gobièrnu ku esnan ku realmente ta wòrdu skohé dor di e pueblo. Ante koi pueblo ta fadá di dje, kansá, agotá di e situashon instabil aki. Pueblo ke un proseso elektoral kaminda e ganadó ta goberné. Papia ku e tin miedu ku diktadura. Bosan ta yama Barack Obama diktador? Ha Chris? E ta goberná kuater aña. Ta diktador e ta? Ta yama presidente di Spaña diktador? No tòg? Bo ta yama presidente di Colombia diktador? No tòg? E ta goberná kuater aña. E ta goberná konforme su periodo fiho ku tin. MFK ta prepará pa elekshon. Sí, nos ta kuminsá feyera, djaluna, dia 29 di sèptèmber 2014. Fecha, fecha ku nos no lubida nunka, e dia dje gòlpi di poder den Fòrti, 29 di sèptèmber 2012. Kasualidat, no? Wèl, no. Nada no ta kasualidat den bida. Nada. MFK preparando pa elekshon. Direktiva teniendo kuenta ku e puntonan ariba menshoná, a instruí un komishon ku na kabes nos lider polítiko, mi persona, Gerrit Francisco Schotte, ku e enkargo pa enkaminá e proseso di preparashon pa elekshon di Staten. E enkargo ku direktiva di MFK a duna e komishon di elekshon ta enserá ku mester entamá diferente trayekto tantu interno komo eksterno pa por kumpli ku e metanan ku a ser stipulá pa kada trayekto. Lo dokumentá kada trayekto pa asina yuda fasilitá trabounan. ku mester hasi tantu pa elekshon komo tambe pa futuro. I korekto, internamente dia 11 di òktober awor ya kaba invitashon a sali pa nos Asamblea General di Movimentu Futuro Kòrsou. E reunion general kaminda tur miembro ta partisipá i desishonnan grandi ta wòrdu tumá. Pero tambe esnan ku ta miembro ku tin interes mas ayá di simplemente ta un supòrter pa su organisashon, pero ku tin interes di partisipá riba un lista polítiko, a yega ora di buta nan nòmber. Pasobra nos a start ayera. Nos a start. Pasobra awor nos ta bai train. Awor nos ta bai prepará pa bo konosé kiko ta e trabou di e parlamentario. For di awe. No tres luna promé ku elekshon. No dos siman promé ku resultado di elekshon. No. For di awe. Pa mi sa ken bo ta, pa mi sa unda bo ta, anto pa mi sa ku bou di ningun sirkunstansha un ta eksistí traishoná un komunidat. Pasobra esei ta lokual nos ta bibando den dje, un traishon. Awe, un traishon. Atei, un gobièrnu ku a masakrá su pueblo den aña 2013 ku medidanan, awor nan ta papia ku nan tin 120.9 mion florin di surplus, di sèn ku a sobra. Bo sa dikon e sèn a sobra? Pasobra na promé lugá nan no mester a sak'é for di bo saku. Gobièrnu ta tin manera pa baha su gastunan sin ke tabata tin ku bati e pueblo ku medida. Ke el a hasi? El a hasi tur dos. El a baha gastunan interno mas el a bati e komunidat ku medida. Anto ta esei ta e choicenan ku bo ta hasi komo gobièrnu. Komo gobièrnu bo ta skohe kua ta bo choicenan. Anto ta pasó ta tin mal maneho na 2010 pa 2012 den gabinete Schotte? Bo tabata ta obligá di tuma medida? No, e tabata un choice. E tabata bo choice. Gabinete Asjes a skohe pa tuma medida, papiando di traishon. E tolda di Pueblo Soberano ku a grita ku no por bin ku medidanan pa masakrá e komunidat. Defuntu ku a insinuá ku e europeo hulandes e lo mand'é bèk den saku pretu. Asina ei mes, nos tin e tape. Bisando ku si nan bin masakrá e komunidat aki ku mas medida, e lo aktua di e forma ei. Mira weh. Defuntu na aña 2013. Kabamentu di 2013. Sorry, kabamentu di 2012. 12 paloma blanku riba 12 di desèmber 2012 ku a bai laira. 28 di yanüari 2013, sintá den Parlamento, defuntu Wiels guiando su frakshon di Pueblo Soberano ta vota pro p'e bendito lei di seguro médiko. Bo sa ke a pasa awe? Un señora penshonado den área di Otrobanda. Nan a puntr'é, Unda señora ta bayendo? E di e bendito Seguro Sosial, SVB, i nan mi ta bayendo. Ora lei einan un hende tratando ku un tono un tiki manera desagradabel. E señora bira bis'é, No, bo sa kon bo santa ke atria di nos? Masha fásil! Buta un kai morto i bou na nam un pilchi mi bebe, anto tur penshonado ta stoi kansa bo sa. E señor no por a wanta mas. E kos a sali for di su boka. Paso, ta mané ta un peso nan ta pa e pais. E gobièrnu ki ta laga nan sinti manera nan ta un estorbo pa e komunidat aki. Siendo ta e generashon ku a drei e pais ora nos tabata ta den nos bruki ta haña lechi seis bia pa dia, despues el a bira sinku bia pa dia, despues bo kuminsá haña kuminda sólido plus kuater bia pa dia lechi. Ora nos tabata den bruki, ta e penshonado nei tabata esunnan ku tabata drei e pais aki. Tabata generá pa fondonan por tabata tin plaka. Tabata generá pa fondonan di salubridat por tabata tin sèn. Tabata generá. Awe, pa kaha di gobièrnu, tur belasting tabata drenta den kaha di gobièrnu. Awe, un maltrato den direkshon dje generashon ei, ku a duna su 30, tin ora asta su 40 aña di su bida pa su pais. E señor no por a wanta mas. E di, Bosan ke get red di nos, e penshonadonan? Nan un pilchi, buta e kai morti bou, mi ta bebe pilchi, mi ta bai drumi promé ku mi bai ku mi yama yo, mi ta drumi den e kai morti. E señor no por a wanta mas. Pasobra nan ta trata nan manera nan ta un estorbo, ta nan ta e peso desagradabel den e komunidat aki. I no ta bèrdat. Un lei sosial mester tin al kontrario, un lei sosial mester garantisá ku ora bo yega sierto edat, dunando bo kontribushon pa e pais aki, e lei sosial ei ta kontribuí i ta yama bo danki kada bia, kada bia ku e lei ta drenta den implementashon. Ta esei ta un lei sosial. 28 di yanüari 2013, e koalishon aki, Pueblo Soberano, Partido Pais, Partido Nashonal di Pueblo, anto Glenn Sulbaran ku a kue asiento di par, nan, e geng ku a bin masakrá e pueblo aki, a pasa e lei. Anto awe, un pòchi di plaka skondí di aña 2013, anto awor, medidanan kontra empleado públiko. Bo sa kere? Ey, lokual ta bai pasa ta lo siguiente, It will get worse before it gets better. Esei ta bai pasa. Kos ta bai bira mas pió. Pasobra nan no tin kunes. Nan no tin kunes. Taba buta nan ei? No tòg. Ki derecho moral abo tin riba nan? Niun. Niun. Bon vota pa nan. Nan a kai ku parachute den stul. Bo ta komprendé dikon un organisashon polítiko, esun ku kier sa, en todo kaso mi ta papia pa MFK, ku e trabou di e lider polítiko ta un trabou fásil? Lubidá. Lubidá. Si bo ke trei un sede, manera MFK ta trei su sede, di djaluna pa djasabra, di ocho or di meinta pa seis or di atardi, un programa tur djamars, tur djaweps, tur djasabra, un disiplina di trabou, un kantor ful ekipá pa por duna servisio na su komunidat, kumpli tur fin di luna tambe ku bo responsabilidatnan, paga hür, paga awa, paga koriente, paga telefon, paga flow, paga UTS o ADSL, ha? Zorg ku e mic na gita traha na drechi pa abo por tende nos transmishon. Zorg pa e ekipo ta na òrdu pa nos por transmití. Paga Radio Mas pa despues nos un tende ku nos debe Radio Mas tambe. Kumpli. Esei ta lòs for di e trabou polítiko den parlamento. Awor bo ta bai pa e parlamento. E temanan ku tur dia ta otro un tema, pero ku bo tin ku tin bo posishon p'e. Atendé ku mas parlamentario, hende, kada un ku nan manera di ta, kada un ku nan problema. Hm? Kampaña, elekshon, fundraising. Bo ta laga un duna bo of bo ta laga e aglomerashon di fondo drenta for di diferente hende? Pasobra ora esun duna bo e kier ser ta doño di bo. E bo bisa bo ta asina ki bo desishon lo tin ku ta. I bo tin ku kuida. No, e trabou no ta fásil. Pero p'esei mes bo mester ta na tempu. I MFK ta preparando pa elekshon. Lista ta yenando kaba. Djayera ku e komunikado sali i nos a vosiferá ku MFK a start e proseso pa elekshon i esnan ku ta interesá a yega ora di mèldu. No keda skondí, sí mi ke, pero no, no. Esaki ta bai ta e parlamento ku ta bai trese e kambionan den nos sistema demokratiko. Kaminda aki 30, 40 aña nos nietunan. Lo gradisí nos e stabilidat polítiko ku nos a trese den pais. E sòldatnan ku nos ta bai hinka den parlamento pa trese kambionan di e reforma demokratiko pa abo por skohe bo prome minister, abo por skohele atraves di voto i butele p'e sinta pa su periodo konforme nos areglo di estado. Abo ku lo skohe atraves di un elekshon e parlamentario pa sinta den parlamento, den e poder legislativo. E robo di asiento ku nos lo para ta esei ta e lista ku nos ta bai forma awor aki. Anto e skrutinahe ta start for dje awor. For dje awor. Nan tin mai puntra bo ku bo ta famia Trump. Sí, pasobra nos ke sa. Awor atami awor ku bo den parlamento loga bo ta prima o aftu primo di Trump. Anto bon por atendé kuné paso ta bo primo. No, tur e kos no si ku wak. E ta zona manera un chiste awe, pero e no ta. E ta e realidat. Den un komunidat chikitu no, abo sa kiko mi por papia di tal hende paso ta hende di mi bario. Kon? E ta bezig ku algu robes? E ta sinta riba un funshon importante i bo no por kritik'é pasobra ta hende di bo bario? Ora, tur ei no ni bòder di bin pa subi e lista di organisashon polítiko. No, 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 no bòder! Bo mester ta liber pasobra ta esei ta lokual pueblo ta ferwagt, ku bo ta bin pa represent'é. Awor yega un kos di bo hendenan, awor bo tin ku keda ketu. Maske ke kos ta robes, no por, no por. No ta esei ta lokual pueblo ta ferwagt. Pueblo ta ferwagt bo kumpli ku lokual bo a indik'é ku bo ta bai hasi. Bo por kana den barionan bisa nan bo ta kontra marihuana, legalisashon di marihuana drenta den parlamento, awor bo vota pro. Ta kon e koi ta bai? MFK ta preparando pa elekshon. E promé trayekto ku e komishon lo entamá ta esun di buska i apuntá personanan ku lo ta dispuesto pa ta riba e lista di kandidato ku lo partisipá na elekshon. Esei ta e promé stap. Bo por yama 461 7766 òf bo por manda un email na office apenstaart mfk punto cw. Ta bolbe ripití. Bo por yama na 461 7766, ku ta sede di MFK, for di ocho or di meinta te ku seis or di atardi di djaluna pa djabièrnè. Anto òf bo por manda un email na office at mfk punto cw. Nos ta yenando e lista awor aki i na momento ku nos kaba i yega na un monto di kandidatonan sufisiente, nos lo pasa e lista aki p'e komishon. I nan ta kuminsá nan trabou. Tin hende lo kai afó, tin hende lo ta kandidatonan fuerte i bon, i lo tin kandidatonan ku lo wòrdu di hèt un tambe. Nos lo buska sierto kandidatonan ku spesífikamente lo bo ke, pero esaki ta bai ta e parlamento ku ta bai trese kambionan transedental ku tin ku bai reformá nos demokrasia pa un pa un demokrasia hustu. Un demokrasia kaminda nunka mas e pèrdedó no ta esun ku ta sintá ta goberná. E pèrdedó, no lubidá no, e no tin ningun ningun attachment ku bo. Bo no a vota p'e, pero e ta sintá riba e stul ta goberná bo komo promé minister. Bo no a vota p'e, pero e ta sintá riba e stul di minister di hustisia. Bo no a vota p'e, pero awor a te sintá riba e ministerio di finansas, masakrando abo komo pueblo. Anto, puntra bo mes, dikon e no tin kunes? famia ta sufri no ora nan ta ataká politikamente bo persona. Henter un famia. Mi yu hòmber, Brandon. Mi yu muhé, Priscilla. Huh? Cecily. Bo sa wak kiko e ta tin ku soportá tòg? Huh? Un aresto. Sofia, un baby di kuater luna arestá. Paso e lansa di chauffeur na aña ta bon. Di bai ku e baby tambe. Hm? Tin respet den e pais aki. Pa logra kiko? Pa destruí esun ku nan no ke. Pa destruí esun ku ta bisa nan e bèrdatnan pero tambe tin e kapasidat di por hasi e kosnan otro. Di por solushoná di bèrdat situashonnan sosial ekonómiko ku nunka, nunka, meester ku dòkter ku profèser nunka no a resolvé. Laat staan ku nan por. Ora nan tabata sintá riba e stul, nan no hasié. E no tabata nan prioridat. Esun di pueblo ku si ta bin pa trese e kambio ei pa abo. Wak e tin historia. Ami a bibel e di esun aña pasá ku Frente Obrero. Ma wak e dilanti mi wowonan ta arestá hende, anto den e arestamentu einan nan ta bin buska kos pa wak kon nan por tene bo. Den e aresto, supuestamente un aresto pa un motibu válido, no, ta den e aresto nan ta bin indagá, buska kos. Anto kaminda nan no haña kos, tin ora asta nan ta purba traha kos. Esei ta e polítika na Kòrsou e último binti, trinta añanan. Esun ku nan no ke mester wòrdu eliminá. Anto nan a eliminá un a punta di bala. Awor aki nan ta tratando na eliminá ami a punta di lei sivil, lei penal i tur tipo di kalumnia. Mal maneho, bo sa tende to? Wanbeleid. Segun mi ta bai sali un tambú, ha? Ha Chris? Ta bai sali un tambú! Wanbeleid. Ta bai sali un tambú wanbeleid den kabamenti aki. Sigur sigur. No duda. Por gaña un pueblo ku ta tin mal maneho pa bo pasa medida kontra dje. Gaña bo, ke men krea un persepshon ku Schot ta hasi un kos asina desagradabel ku e finansas públiko. Hombre señora, hombre no, pa su falta lugá no a gaña bo. No, nos tin e tape. Bo sa tende? Bo no a skuch'é ainda? Bo ke skuch'é? Chris, nos tin e tape? Wambeley. Bo ta kere ta bai tin un tambú fin aña aki Wambeley? Nan ta bai yam'é Wambala, Wambala, Wambel, Wambele, Wambeleit. Sí, nan ta bai saka, nan ta bai saka un tambú riba e koi. Kon bo por gaña un komunidat ku ta tin mal maneho pa bo masakr'é ku medida? Pa bo batié ku medida? Ha? Nos tin e? Skuch'é, bo ta skucha esun ku ta papia ku tin Wambeleit p'e gaña bo, p'e pasa medida kontra bo? Bo ta tende Koeiman ta puntra un bia mas. Despues bo ta tende e hulandes oropeo ku ta e presidente di CFT, Age Bakker, ta kontestá Alex Rosario. Skuch'é. 10 10 10, Jonan. Dit is een discussie die jullie onderling hebben. Esaki ta un diskushon ku boso tin na Kòrsou den boso komo polítiko. Nooit gesproken over wanbeleid. Nooit. Er was geen wanbeleid. Ta dos leaders tabatin. Ku ta data promé ku 10 di òktober. Gobièrnunan for. Anto, bo aki no sa asina, ma ta simpel. Anto, eigenlijk, ik kan aki ta drei rondom e tema di MFK preparando pa elekshon. Anto, bèk mi ta splika di kon. Pero bo aki no sa asina. Otro siman. Mi tambe ke lista di tur e ministernan di Finansa for di 90. Di Antias Hulandes. Anto, tur e ministernan di Salubridat Públiko. Anto, nos tambe wak ta ken a laga den lachi warda e dos leadersnan. Awor bo tambe sa ta ken ta den wanbeleid. Ken a neglishá su responsabilidat. Huh? Leaders. Bo tabata sa ku fondo di AOV tambe bati bankarota. Bo tabata sa ku fondo di salubridat no ta toereikend pa dek gastu di salubridat. Anto ki b'a hasi? Nada. Net net nada. Gaña komunidat ku ta un gobièrnu di 23 luna a kria un kaos. Loke no ta berdat. Dat is een discussie die jullie onder elkaar hebben. Nooit gesproken over wanbeleid. Er waren twee leaders. Voor 10 10 10. Die dateren voor 10 10 10. That's it. Anto bo aki ku tin di haber ku e parlamentario mañan. Esun ku subi riba lista den MFK. Ku ke mañan el a bira parlamentario. Anto ta bai den reunion aki. Tende berdat anto bo ta keda ketu. Mi ta bisa bo no, entregá bo retiro mesora. Pasó bo no ta sirbi. Bo ta bai un reunion. E berdatnan di pais ta wòrdu kontá. Anto bo ta keda ketu anto un pueblo no ta sa ta kiko realmente a sosodé. I esei ke men ku no ta un representante digno di su komunidat. Pasó 12.000 florin ku bo ta kobra fin luna. Na promé lugá, kasi sigur bo tin danki na bo lider. Pasó bo no saka voto preferensial. Bo no saka voto preferensial. Ke men asiento no ta tipo. Pero si, reforma ta bin drecha, esun ku wa tin kos subi na kabes. Oh, bira parlamentario. Ah, Chris? Parlamentario mi ta, statenlid. Si. Kos subi bo kabes, no? Si bo ta kuminsá kana, tur di zwai. Un pia ta zwai bai dilanti. Ah? Bo ta bisti flus tur dia. Si, klaro, mi tambe ta bisti flus tur dia. Pero mi no ta lubidá ken mi ta si. Mi ta lubidá ku mi ta un ser humano, anto mi no ta lubidá tampoko ku mi trabou ta. E trabou no ta den parlamento, den kantor, bo ta Abo ku ta kere ku mi tin interes, bo kiko, ami por duna un kontribushon na mi pais. Si, great. E trabou di parlamentario no ta den kantor. Ah, mi ta na kantor, mi fe 8:30. Ah, m'a bai, 7'or di anochi, m'a bai, fe edifisio di Banko Sentral, m'a traha te 7'or, si? Traha, traha kiko. Traha computer? Tenzij ta trabou? Tenzij ta karta bo ta trahando, no? É, van Eindhoven, bon nochi. Bo a paga kandela? Nos ta na Banda Bou djadumingu. Paga kandela. Shonan, Banda Bou, djadumingu awor, MFK ta na Banda Bou. Benta di lot. Banda Bou. Ke men, Banda Bou, no reklamá mi, trempan trempan, den fundraising, di pick-up double cabine. I e mini SUV, awor promé premio, bo por gana double cabine. Di dos premio, bo por gana e mini SUV. Esei ke men, si bo tin un number di biyechi, e lot, el a pèrdè promé premio, el a dal e number di bo di e lot ku a dal di dos premio, bo a gana mini SUV. Pero si bo a gana e promé premio e number ku bo tin, bo a gana pick-up double cabine. Promé premio, di dos premio. I aki nos bai Banda Bou. Promé. M'a kaba di fe barber. Si? Ok, nos tende C3 van Eindhoven kabi bai hasi un un Ki bai, un reconocimiento, no? Sí. So kai bin fe Barber, nos bai inspecta e nos bai inspecta e Punto. area Ja. kaminda nos ta bai ta djadumingo awor. Djadumingo manera tur hende sa ta dia di Banda Bou. Ja. Anto nos ta enanan patras di e pompi gasolina Barber na entrada di nan. Nos ta bai tei ku e lotnan ku tur e specialnan manera semper MFK ta presenta. Einan nos lo ta pa sirbi pueblo di Kòrsou i pa sigui parti outo pick-up pa nos pueblo pa bosan por sigui Bon, koe un job, no? Gana, bo koe un job, aparte Bo di gana koe un un job, pick-up, ta koe un job kuné. Gana pa sinku florin un pick-up, un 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 mini SUV, ke men di nos ta enanan djadumingu awor, nos ta wara E bosan auto nan tur. ta bai tei? E autonan ta bai tei. E Oh, autonan ta bai tei. Shona. Nos a bai te esei, nos a bai inspektá awor ke e autonan ta kuminda safe. Por bai bo auto, bai un auto sin ku yu hende mishi kuné, sin ke tin niun raspu, sin nada. E autonan tambe ta bai tei djadumingu Shona awor. Primisia, Banda Bou, djadumingu awor, dia di Banda Bou, MFK tei presente, e autonan lo tei presente i mi a bia aki na inisio di e fundraising, Banda Bou ta e prome ku nos ta bai. Kimen Banda Bou no ta ultimo momento nos ta bin Madam Fonseca Dorothy, Dòkter Dorothy Pieters Janga, of ta Janga Pieters, nos ta e bia aki fetrepá. Djadumingu awor, Sinku di òktober 2014, selebrashon di Dia di Banda Bou, masha hopi fiesta. Nos a duna kontribushon un par di hende tambe pa e festeho ku ta bai tin akinana na Banda Bou. Hasiendo e fiesta aki un fiesta grandi. Nos ta bai tei, e outonan ta bai tei. Ke men enjoy di e Dia di Banda Bou i nos tei serka. Mas serka di bo pa na un dado momento abo por tin bo lòt ganadó. Ora bon, trempan Ta benta den tur kos. Dia kuater di dizèmber awor bo regalo di Pasku trempan trempan den bo kurá di kas. Sea e pickup dobbel kabin Great Wall 2015 nobo nobo 2015 full ekipá, power window, power lock, hombo, alarma, oh ta tur kos, blou skur, masha bunita mes, un look di Isuzu, e motor ta Toyota. Great Wall, Tur su autonan su motor gasolin, e motornan ta Toyota, di pasobra nan no ta fabrica motor, anto e model e e auto ta e marca Great Wall di Star Motors, anto bo tin e mini SUV cu ta un e di dos premio, cu ta un auto Luis por core dal un buelta cu famia full equipa shownan, hasta touch screen he, touch screen, dilanti bo radio ta touch screen, ora bo hinca reverse e camera ta cende. Den e auto. E auto No no sa ta eso, traha. un fundraising humilde kaminda abo ta koperá ku nos, bo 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 organisashon polítiko ku definitivamente den e próksimo elekshon ta bai ta e organisashon polítiko ku lo bai hala mas voto, anto huntu pensando den bo situashon kon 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 difísil kos ta, nos ta purba huntu pa nos yega na e solushon Kaminda abo ta wòrdu akomodá i nos tambe ta wòrdu akomodá. Asina mes, asina mes. Bo komprendé? Danki, Cedrey. Cedrey, un par di minuut, un pekito, un par di minuut kaba hoy kumpliendo ku e boletin di ultimo ora, un kandela. Mi piensa nos a pag'é kaba, e fonan kos ta okey. Ultimo minuutnan pa nos kaba di share en todo kaso e tema djawe i tempu ta bai laga nos. E di shete punto, mester por pensa i presentá solushonnan pragmátiko. Masha simpel, mester pensa i por solushoná solushonnan pragmátiko. Bo mester tin e abilidat ei. Anto pragmátiko bo mester tin e. Bo weta, bo weta e sign di Curaçao ku bo a buta riba Wilhelminaplein? Bo weta ki koi ta hasi awe? Un propaganda di merkadeo no impagabel shonan. Bo sa san kuantu turista ta tweet e nomber di Kòrsou? Bo sa kuantu hende ta facebook e potrèt ku Curaçao nan tras? Bo sa ki ta pasa despues ora un hende tweet e koi? Ante ta di New Orleans. Bo sa ki ta pasa ora e chines di Shanghai ta tweet e koi? Ante ta di China. Su hendenan ku konosé ta bai look up riba Google Curaçao. Anto nan ta bai siña konosé Kòrsou. Ku e intenshon ei, nos a buta e dos palabranan mas importante òf un di nan ku nos ta usa tur dia, manera shembia. Dushi, anto e otro ku ta nos dushi isla su nòmber, Curaçao. E koi tabata ta un pensamentu pragmátiko. Kiko mi ta hasi riba e plenchi aki ku ta den sentro di nos siudat, ku na un dado momento ta krea un impulso multiplifikadó asina grandi ku no da? Ma bisa e architèkt, nos ta traha e sign na grandura di hende buta bashele ku baton buta nos nòmber di nos pais. Anto nos ta posishon'ele riba e plenchi ku a bira un parke di un manera ku tin un punto stratégiko. Bo sa ku tin un punto stratégiko, Chris, ku bo por para na dje anto bo ta haña dos palabranan den e potrèt. Nos a laga un di nos fotografnan profeshonal, Ramsay Sumanta, ora nos tabata proyektando e proyekto di Wilhelmina Park, nos a bai kalkulá si nos buta dushi ei atras, anto Curaçao akinan, anto bo para na un sitio spesífiko ku tini, bo por haña riba bo potrèt. Pará safe sí, no riba un asera, no riba kaya, riba un asera, e posishon ta riba un asera. Bo ta saka un potrèt ku bo iPhone, ku bo Samsung, ku bo kámara komun i koriente, anto bo tin e dos palabranan anto abo den bèk, abo su dilanti. Nos a logra kaba e trabou, pasobra gobièrnu a kai. Nos a logra kaba i buta e fontein funshoná ku e awa mei mei. Nos a kaba di kaba henter e iluminashon. Nos a kaba di kaba e dos kioskonan bou di e dak. Ora bo ta drentando Punda, bo ta weta tòg tin un dak i nan mester a bin na kada un punto un kiosko. Nan a bende ijskrim, pastechi, shownan. Un parke ku ta kumpli ku kultura, un parke ku ta kumpli ku rekreashon pa nos grandinan. E mesanan di skak i dam, kaminda nos hende grandinan por sinta, nan ta bin djis ku e piedranan hunga dominó. Pasobra e mesa ta traha kaba, speshalmente pa e desaroyo ei. Parti kultural, e parti di nos muchanan, shonnan. Pragmátiko, bo mester pensa pragmátiko. Koe tabata ta un pensamentu pragmátiko. Ta wak e, wak e, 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 e impulso ku e koki tin awe. Ha? Merkadeo por nada. Tweet, bum, Curaçao. WhatsApp, bum, Curaçao. Bam, Facebook. Tur dia, shownan. Awe ta tin un fotograf profeshonal ku un jefrou drumí den e sei di Curaçao. Drumí den dje, nan ta saka nan potretnan. Un modelo. No djaki, djafó. Shownan, nos nòmber ta wòrdu eksportá sin paga un depchi! Un depchi! Un kos bo mester hasi, drecha e parke, buta bo nòmber di bo pais, boom! Sky high. E gobièrnu aktual a para e proyekto, nan a keda debe kontratista, nan debe kontratista, nan ke pag'é. Dikon? Proyekto di Gabinete Schotte. Pero nan a gaña bo ku ta tin un wanbeleid. Ba tende tape? Ba tende tape? Geen sprake van. Dat is een discussie onder die jullie onder elkaar hebben. E di ocho punto, e persona no por ta afiliá na ningun otro organisashon polítiko. I nos ta finalisá. Si abo ta realmente interesá pa sirbi bo pais i no ta buska den ningun momento so un ventaha personal den un organisashon polítiko, den e kaso aki den MFK, ku ta un organisashon polítiko dinámiko ku potenshal di bira e organisashon polítiko di mas grandi na Kòrsou, tuma kontakto ku MFK na number kuater seis un, shete shete, seis seis. Òf bo por manda nos un email na office at mfk punto cw pa asina nos traha un sita ku bo persona pa un kombersashon. Shonnan, minütnan bai laga nos. E isla El Hierro, mi debe bo sa esei, pero kiko isla El Hierro ta? Un isla di 10,000 habitante for di off off the coast di Spaña, Canarische Eilanden, ku te ku poko tempu tabata ta importá 40,000 barí di petroli tur aña, ku ta 6600 tòn di diesel pa nan por a duna e generatornan e diesel ku e bebe pa nan por produsí koriente. Tur e koe a stòp. Awor aki ta solo bientu ku hydroelectric power ta produsiendo koriente pa e isla El Hierro. Un isla ku ta for di kostanan spañó i ku awe ta bai bira un di e promé islanan 100% energia renovabel. Sanctie Rijkswet shownan, nos no ta Union Europeo. Nos no ta sigui klakkeloos posishon di Union Europeo. Nos ta LGO landen. Na 1954 Kòrsou a skohe pa forma parti di Union Europeo ku status speshal. No ta asina ku nos ta obligá di sigui Union Europeo su posishon semper. Nos por, pero nos a disidí akinan na Kòrsou pa nos mes si nos ta hasi esaki. Sanctie Rijkswet a wòrdu rechasá komo lei nashonal un par di siman pasá den Parlamento. Awe tabata tin tratamentu dje proyekto di lei aki ku per abuis nos a mand'el un komishon. Awe nos a drecha e foutnan ku a wòrdu hasi siman pasá i djabièrnè awor den un sentrale komesi nos lo bai over na trata e lei aki pa finalmente djamars dia shete di òktober nos manda bisa Tweede Kamer en todo kaso nos posishon komo Parlamento i mi ta bolbe rekordá shornan no brua ora Nashonnan Uní, United Nation, bini ku sankshon. Kòrsou ta sigui pasobra esaki ta un lei, e ta un regla. Tur pais na mundu na momento ku United Nations den un mayoria fiha un posishon, akinan no tin diskushon kuenti bo lei lokal ni ki outoridat bo por tin. Nos na mundu tur pais ta sigui United Nations, pero United Nations no ta Union Europeo. Union Europeo no ta United Nations. Den e kaso aki Nos a teken bezwaar bia pasá den e lei nashonal, frakshon di MFK den e tratamentu di Rijkswet ku Hulanda ke imponé riba Kòrsou, mesun kos ku Raad van Advies a manda bisa nos, Raad van Advies, e órgano di konseho mas altu di Kòrsou a manda bisa nos, nos tin ku teken bezwaar, no por. I esaki tambe ta lokual nos lo hasi komo frakshon di MFK. Shownan, e anochi a bai laga mi, e minütnan a bai laga mi. Mi ta spera ku nos lo tin un programa fruktífero huntu ku bosan i nos ta gradisí bo un bia mas pa permití nos drenta den boso kas. I no lubida, un mihó Kòrsou ta posibel, pero mester bin un reforma. Danki, felis anochi. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma.